Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina, nande bapa turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Perkuah ate ras dame si rehna i bas Dibata Bapa, arah Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerinana gelah. Amin. Puji Tuhan, i bas wari enda kita banci ras-ras pulung guna ngelakoken acara kebaktin Sabtu Pengharapen. I ja kita ngelakoken kebaktin enda dalam rangka kita ersikap guna ngerayaken wari kemenangen, e me wari Paskah. Ope siterusken, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si di Surga, ikataken kami bujur ku adep-adepenNdu si badia, i bas paksa enda pe banci kami atan guna ngelakoken kebaktin Sabtu Pengarapen enda. Tuhan masu-masu, gelah arah kebaktin enda pe ertambah-tambah gegeh ras kiniteken i bas kami kerina anak-anakNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Ope siterusken, mari sibuka lebe Pustaka Si Badia, si jadi palas i bas kita ngerenungken Sabtu Pengharapen enda. Jesus ikuburken. Ope seh jam wari Sabat, reh me Jusup kalak Arimatea, ia sekalak anggota pengadilen agama si ihamati. Ia pe sekalak si tertima-tima nandangi kerehen Kinirajan Dibata. Sendah enda wari persikapen, e me wari ope wari Sabat. E maka alu la biar-biaren Jusup pangadap man Pilatus, mindo mayat Jesus. Mamang ate Pilatus asum ibegina berita kerna Jesus enggo mate. E maka idilona kepala perajurit, jenari isungkunna ntah tuhu kin Jesus enggo mate. Kenca ibegina keterangan kepala perajurit e, e maka ipelepasna Jusup muat mayat Jesus. Itukur Jusup dagangen si meherga, ipesusurna mayat Jesus, jenari ibalutina alu e. Kenca bage itamakenna mayat e ku bas sada kuburen si itukak i bas lingling batu. E maka igulingkenna sada batu si mbelin nutupi kubur e. Idah Maria Magdalena ras Maria nande Jesus i ja Jesus ikuburken. Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I bas wari si nderbih, wari Jumat si Mbelin, radu ras kita ngelakoken kebaktin guna mperingeti kematen Tuhan Yesus Kristus i kayu persilang. Janah i bas wari si pepagi kita radu ras ngikuti ntah pe ngelakoken kebaktin wari Paskah, peringeten kekeken Tuhan Yesus Kristus i bas si mate nari. Janah i bas paksa enda kita ngelakoken kebaktin Sabtu Pengharapan. Jadi kebaktin Sabtu Pengharapan e me sada wari kenca Jesus mate, janah sada wari sope Jesus keke i bas si mate nari. I bas Sabtu Pengharapan enda, kita iajuk ngerenungken kerna kematen Tuhan Yesus i kayu persilang e me guna ngerehken keselamaten man banta manusia. Kematen Yesus e me guna mereken kegeluhen man manusia. E maka si peduaken, i bas Sabtu Pengharapen enda pe kita lebih memaknai kai kin makna kematen e sendiri. Sebab i bas kegeluhenta melala kal si jumpai kerna kematen, baik kematen keluarga, kematen teman si sada perpulungen, bage pe kematen teman-temanta i bas inganta erdahin. Artina, kegeluhenta enda dikelilingi oleh kematian. Dan kita juga harus menyadari bahwa setiap orang pasti akan mati. Setiap orang akan meninggal sebelum kedatangan Tuhan Yesus Kristus ku doni enda. Janah pe, uga sikapta guna ngalaken peristiwa-peristiwa kematen si lit i sekelewetta, janah uga kita mempersiapkan dirinta adi sieteh i ja kerina manusia pasti akan mate. Banci siperdiateken kai si terjadi tengah-tengah kegeluhen ajar-ajar, bage pe kalak si engkelengi Tuhan Yesus Kristus. Kenca kematen Tuhan Yesus Kristus, kerina ajar-ajar cebuni, kerina ajar-ajar ikuasai kecedan ate si seh kal sangatna. E maka la ia pang ncidahken diri. Lawes ia ku sada rumah, ierukna pintun, i je ia pulung-pulung ras ajar-ajar si deban. Banci sibayangken uga beratna kecedan ate si nialaken ajar-ajar ras kalak si engkelengi Yesus. Sedekah enda Yesus Kristus e me guru. Yesus Kristus adalah kebanggaan murid-murid, bage pe teman-teman ntah pe si engkelengi Tuhan Yesus Kristus. Tapi kenca Yesus mate, Yesus lanai ras-ras ras ajar-ajar, bage pe jelma si engkelengi Ia, si ngikut-ngikut Ia sedekah enda, luar biasa perbeben, luar biasa kecedan ate si inanami ajar-ajar. Ajar-ajar nggeluh i bas kebiaren si luar biasa. Mungkin saja i bas kebiaren ajar-ajar e lanai bo ingetna si ikataken Tuhan Yesus Kristus, bahwa Yesus Kristus tisi nari itangkap, isiksa, mate, jenari peteluwariken keke i bas si mate nari. Kadang-kadang erkite-kiteken kecedan ate si mbages lanai bo si inget kai janji Tuhan. Janah enda pe jadi sada perenungen man banta perpulungen si ikelengi Tuhan. Arah memaknai kematen Tuhan Yesus i kayu persilang, bage pe kerna makna kematen e sendiri, tentu saja kita ndatken sada pergegeh, ndatken sada pengapul si tuhu-tuhu, maka kematen e labo ujung kegeluhen, tapi kematen e me dalan guna ndatken kegeluhen si mbaru. Labo berarti labo banci kita tangis, ntah pe ngamburken iluh i bas paksa kecedan ate e reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Tapi i bas kita erceda ate inget kai si ikataken Pustaka Si Badia, "Cedalah atendu bagi perceda ate kalak si erkiniteken man Tuhan." Kita tetap ngingat janji-janji Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kalak si erkiniteken man baNa. Si peduaken, i bas kita bengket ku bas Sabtu Pengharapen enda, kita pe harus mempersiapkan diri guna menyambut Wari Raya Paskah, Wari Raya kekeken Tuhan Yesus Kristus i bas kematen nari. Tentu saja, i bas kita mempersiapkan diri, kita benar mengamini bahwa kebangkitan Tuhan Yesus Kristus e me jadi sada tanda bahwa kita pe selaku pengikut-pengikut Kristus akan dibangkitkan dari kematian. Kita pun akan dimenangkan dari kematian itu sendiri, dan kita akan mendapatkan kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Arah semangat Paskah enda pe kita dungna megegeh. Arah semangat Paskah kita semakin bersukacita. Melalui semangat Paskah, kita mendapatkan kekuatan baru bahwa kita adalah pemenang-pemenang bersama Tuhan Yesus Kristus. Kita tidak boleh kalah dengan pergumulan-pergumulan yang kita hadapi di dalam kehidupan ini. Dan Tuhan pasti akan memenangkan kita dari segala keterpurukan-keterpurukan si lit si sangana terjadi i tengah-tengah kegeluhenta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Ogenta i bas kitab Markus ndai nuriken uga Jusup Arimatea, sekalak imam, sekalak petinggi agama si ertima-tima kerna kerehen Mesias, ngejapken tuhu-tuhu bahwa Tuhan Yesus itu adalah Mesias, sehingga ia mempersiapkan kai si mehulina man Tuhan Yesus Kristus. Bahkan dia rela mayat Yesus itamaken i bas kuburen keluarga si lit ideherken Uruk Saitun, Uruk Golgota. Dan tentu saja enda pe jadi sada perenungen man banta bahwa ketika kita memperingati kematian Tuhan Yesus, kita akan menyambut kedatangan Tuhan Yesus. Apa yang mau kita persiapkan? Apa yang mau kita lakukan yang terbaik? Kai si ilakoken kita si mehulina i bas kita nginget keleng ate Tuhan Yesus si enggo icidahkenNa man banta? Tuhanlah si masu-masu, Tuhan si mereken pergegeh, Tuhan si mereken pengapul man banta, i bas kita memaknai Jumat Agung, i bas kita ngelakoken Sabtu Pengharapen, bage pe i bas kita ngikuti bas Wari Paskah si pagi. Tentu enda kerinana semakin menguatkan iman, semakin menguatkan pengharapan kita, semakin kita mengandalkan Tuhan i bas kerina situasi si terjadi i tengah-tengah kegeluhen enda. Tuhanlah si masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur isehken kami man baNdu, kataNdu enggo irenungken kami, kataNdu enggo mpersingeti kami, pasu-pasuNdu gelah ngasup kami ngelakoken kai si mehulina i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerina, mejuah-juah.